Anthu ambiri ana athu akangoyamba kudya phala timakonda kuwapasa Cerelac komanso mkaka wa Nido ndi zina tachina Purity ali mmenemo. Koma kodi mukudziwa zoti kampani yomwe imapanga Cerelac ndi Nido ya Nestlé anavomereza kuti zakudya zomwe amazipanga kapena kuzitumiza m'mayiko osauka ngati ku Africa kuno, ku South America, ku Asia, ku India sizimakhala ndi thanzi lambiri kapena kuti less nutrition komanso amayikamo shuga wambiri. Kutanthauza zoti ngakhale timakhulupirira makampani akuluakulu amenewa kuti apatsa zakudya za thanzi ana athu, iwo zimene sasamala iyayi amasamala kwambiri za ndalama. Anthu amene muli ku diaspora muyang'ane Cerelac wa kumeneko, muona kuti Cerelac wa kumeneko ndosiyana ndi Cerelac wa ku Malawi, sakuzuna kapena sakukoma ngati Cerelac wa ku Malawi. Kuonjezera pamenepo anavomerezanso kuti mu Nido amawonjezeramo uchi yemwe sayenera kuperekedwa kwa ana omwe sanakwanitse chaka chifukwa chokuti uchi umatha kuyambisa matenda a botulism omwe amafola ziwalo za ana mwana uja kumakhala ngati thumba choncho. Ndipo paja amene timakamba za zakudya tinakamba zokuti ana amene amayambitsidwa kudya kwambiri za shuga ali ana mtsogolo amazatha kukhala ndi mavuto a obesity kapena kuti kunenepa kwambiri chifukwa chokuti ma appetite zilakolako zawo zimakhala kuti zasulidwa kufuna zinthu ngati zimene zija. Kumadabwa kuti mwana amavuta kudya masamba chifukwa cha Cerelac Nido omwe tinakhala tikuwapasa akukula. Ndikudziwa zoti nthawi zambiri timakonda zinthu za mpaketi zogula zochuluka kunja ndi timaziona ngati zabwino. Koma tili ndi zinthu zabwino komanso zochipa Malawi mwathu muno zomwe titha kumagwirisira ntchito ngati zokudya za ana. Tikhoza kumapasa phala kaya la mawere, la mapira, la mazimazi, maungu, mbatata, mapeyala okanyakanya bwinobwino. Mwana uja akayamba kutha kugwira bwinobwino chinthu nkuchika pakamwa, kumuyiritsa kaloti kuti afewe ndi kumuduladula m'mapisi kuti mwana uja azitha kutenga mbale nkumadya bwinobwino kumatafuna. Usipa chamkati cha dzira chija zonsezi kumunyenyera ndithu mu zakudya zake. Zimenezi ndi zakudya za lokolo za thanzi komanso tikudziwa komwe zikuchokera. Mwachidule ndikudziwa zokuti zakudya za mpaketi ndi timaziona ngati zabwino. Koma pamene tikukonza ife matupi athu ngati akuluakulu tiyeni tisayiwale ana athu. Komanso kunena zoona tiseva ndalama zambiri potero. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.